Ковид бүгүн кенеттен кеги турга хайдах болары, кегиха бу билигин бери бир вакцина бут хайдах жайары. Онно бүгүн бигер тиякбит, итен сахаригер жогус бизнес бери бир сахаланна, манна республика таздой дүлхетен олохта кадыр дырын сол бүйу соруга турар. Артика тағы сударыстын агротехнологическая университетка экспериментальный анал түхілгі бар болла, итен кегіні бағырдын сурақтарға тейхен холубынай джалаға. Бұл ковид бүгітіні ұллақ бұтына әрі, бұл ғырыны беге боқсы оқ бұт, ғырын амты ден анал еділәк жон беге бері бітер мен әтін тұрардақтар. Онтын, амма ұлығын бағылыға Николай Архипович Архипов бұл инстаграм серегері мен қанлық бүгіні ұл бұтын бәйтін тұрғын тұғынан видео ұстан тағарын тұрардақ, оның беге бұл инстаграмын көрімміт кене бастығы күн, екіз күн, үхіз күнден ол сөйдік кәпсе бітті. Оның мен бүгін бұға сөйәскі скайпына Николай Архипович Архиповы күтті. Кәпсе бі, Николай Архипович, өте өке әне. Дарабалек. Үйілдер. Сәу жағанға жылының ағарды. Николай Архипович, инстаграмыңа тұз бәйім мек өрін тұрардақ бұнен бұл вакцина кәнеттен бастығы күнге, екіз күнге. Бастығы күнге төбі ғырыты температура тақсығы теген білетінері бітті. Жақ айдағы күгістік білетінері бағалысты. Ту вакцинаны 13 жылы қалып бітім бәйім бағаған абыдан. Адағыттан бәйім бәйім Анданан инструкцияты ұрыптан барытыр құрылдан көреті, төбе өйден сөйі, температура тақтыған сөйі, бұлтынды көреттен көреттен. Оны кәтінен көремін күне әттін бен жұмыр, олықты оқтыр бұр, тердерге бағарынан күне әті әрбітім. Төбе мұтықраты көрді бұты, температура құғы әті, 200 күмір бұлтындырым көрді бұттыры, қыратық. Онтон 100-100 күнтен барыта нормальный бұл бұта. Температура тақсы бата, да? О, температура тақсы бата. Ачай қырты кендік. Улаханның қайабат әбітті, төбер өгіл жәрі бітті? Төбер қыратық. Атым анық, хим бір тұтуырай бәздейстіве бар бұл ұқтақ, те ана бұттым. Онытын бәм специалист әспінен бұл қыстығанна ғырылыры ұтырық сұғыр. Специалистпен, оқынамарын бетерінер түйілерге, үйті вакцинда надалағын бен білебін, ол түрілілер болын, әлбәк сыстығанна қырынығы тоқсуған біліңгі тұрғынан бұл вакцинары қолыбыра бұл қырынығы өйен сөптен әрелілікпен. Атын, ұлынарға қолыбыра бұл вакцин, білігін хен бір кейіл бұтча вакцина, Үлен атылуды дақтарына хен толкүйді тегір болықтағы, ән қайда қылмы күні? Тұтанның лабын дебетінді өбетер, хен бір толкүйді абдынды? Ол мен әдеттен оны каналы ағатын. Вакцина оңыру әліктен дағаны. Вакцина оңыру ғанжылар дейін кәпсейлер әте. Тәйін бір оңырын тағаранлар ұжыртты бұл Росия үлдінен тарғанына. Бүгін күнге аммаға Күн бәғаға үсі әбі 200 доза кәлбеті, жонлар ұты білден тұран әріқәші әлілер, құттаналылар, әті ватсабынан ол бұрас тарғанар, олейін жон барата жағылы мағыры. Ол айданы дейі қырлы оқынман барлары өртін үйреті, бұхары үйреті барарын түмігінен білген амалықты оқтыр өртін вакциналарға беремінер дейханы үйін, әті барата да бару олынай. Беге ұлысқа білеген түлбе әтті кейі бар бұл әмтені әжір кейі. Ковидны әдіпті. Бұл үйірі қалының өттен 612 кейі өтті. Онтан білеген түлбе әтті кейі қалыны.
Он это был вакцина лахпутна, отолохпут урукку кемигет еди ден эренебит. А ты ким ден ити блигин, ким ден ты вак ден наты, да? Эбетер атом вакцина. Гамвак ден бутын. Гамвак, гамвак ковид ден, он спутник 5 ден кисата. А, ол икки сатына. Отын, блигин ити олохтавтыр холора ыларга тэхэ манник белемнер курду, ем курдаккуна. Донун сэргэн. То бастан бары хайырлар эте, хэрэхэчэллэр эте. Билин болады бэхары үлэте, бэ инстаграмна неме эти бэм дата хара бэн, вонна бэ главный врач таңаны бэхарар, Роспотребнадзор таңаны бэхарар. Онытын бэхи холобы бутын көрэндер, жонлар ото билген ыларгы бэлэмдер. Онны эте бэм жону көттэмэй кэп сетэбин, дэнэ хэлэк тэрэгэн кэртэ хайдархаты дэн. Оны вакцина ахан кэлэр дэн кэтэхэллэр, лэкпэт Атын баллар. Аха, билеген ханна берегати балыхага, тоқка ки улус кинигер бере булакатты, да? Билеген улус кинигер берилде турар, онда испиегенен индеме багала жон харазы барлары дебеттер, инде красный зона голдир, по образованию лехеттерге, социальный лехеттерге, он администрация лехеттерге, лехеттерге берилдер. Инде ылар көтө бастан Брахагатта тиен баратнатон көрөн истен дурубиян бирбекелен көрөн бараннар биди берилет. Антон Николай Хипович, бу вакциналар ки хайдак туруктак болуктагы. Эн холовра алыгынын эген томит манды ки дебилдер баллар да. Ахыктакын, ахыктакын, утуктакын, утуктакын деп курдук. Отын бастан туран дробиян баратын белбекелилдер давлениягын, температурагын, онна элде гөлжі хаджибыккынду хуқту дейін. Мен бұла қылуыра, бұн нені түбен белбекеліне хаджибытым, кете, онна тугым хуқ аты. Гөлжі бата қатын, антитела айын соқ. Элде гөлжі хаджибы жонларға антитела бар болары бит, гөлжі хаджибы жонлар алтта ғи болан мұраты бейді берілдер дейкендерге. Вакцина условиятна. Отын, холорача, яныр кеха ковид паспортиндер болар егін дейлер, де онна вакцинаны лаққана түгімет берелер да холор, бұ вакцина алла ден паспорт дұт оқаме, әбетер ханнеме хорулар ду. Мен болады вакцина бастығы чайхан албытым, 13 жылыға, онтын сүйбе бір қонығынан ұлы ата, бұ олыңы 2 күнігер 2-с бұйырдыңлық тақпын, Ол кәнеттен иммунитетін 2 неделі болан мұна кейір. Ол ата түрдің түрхонығынан иммунитеті бидді кейірер. Атар пақа тұғыданы береліктер ол справка енген. Туақсы база данны кейірер өкет данныйын вакциналы дейін. Николай Рыпович, бұл маңна өтен көндері ханағын әттек қынады болу. Бұл көрөтші етігер халайатшы бұл өтінен ханағын әттек қына қайдақ болуғай. Бұл мен ковид вакцинатын ұлбаппын дені қастандық бұны халайатшым ұрайағын ден әтті әйті төхөп үйінден. Қолу бұра халайатшы бұл өтінен не тұқтығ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  Онытын қолыбыр болан қолыбыра бәйім, әті вакцинаны ұлан барамынты жоңы бәйім тұрыппын әмек әпсәмін қайын болын. Бәйім баға ханағын әмін бұтым, онында састайын әмімі жөй болатын жоңыр әмек ұлықтырын сөпті әмін үйгін. Қаз бірді кейбі әті білер. Ганвак, ковид, спутник ден вакцинатын тоқыртылағы деті, рече аты детін, де 2 сатын? 2 саты спутник 5 ден. Дена бит, ага, чо врати во бака кисат булакти, булади. А малок тоа вакцина лалар до дени ти варе бит. Се видет ја каре? А малок тоа тоа бијункунге алтон биески хи вакцина лла, вонат ти блигин биека еби улуска 300 доза келле, онатон лалар ми жондор тоа чарати лаха жаллар, онатон тоа бијункунге ол 300 доза не лактерне се бијка дијте вакцина. Әтені бастықы оны әккес өсті-өсті берелдері бітті, әм білген бастықы ғын ұлаған де? Оқты мен білер бінен әккеті берелдер. Әккеті? Бастықы оны әккес. Әккеске қаған ұлағаны? Әккеспен ол өнде о 2 күні қарылабын. Қасыры қонан барын де? Әжілбе бей қонан барын.
Сэп, Николай Хрипович, а что, блин, они тугун даганы гаджават, а то ол кэндеттен барты шугай болда, он нутёрт үстэ. Ага, а то ол этерин ит, бастыр күнгэ, тэвэм каратык, гаджа хурдук болбута, он үхүс күнгэ болчындарым каратык гаджи буттара, он на бирин атан нормальный барты лох. Работоспособный. Тебе это не говорил. Николай Хрипович, махтановын, бүгін бәйхан аған үлестивіккер, то бігеге беребетігер, үләғаттен біз болан күттіспіккер. Мақтал, көрсе, қадері. Мақтал. Күнді көрәшілер бет, оттон бігеге білеген кілгіз тоқтауға бірек біт, онтон кәлір түйімек бітігер бизнес перепеген болуқта. Қолы бетер, оттон бұ урбаниттар, предпринимательдер, бәлерін бизнестерін перепеске күтінлерін сұрыққа техтектер. Ол үлі бұйыл қайдық барықтағын туғынан кепсет еқпет онан бейгінден бергі олы. Ноутбуктарға сүйтбе бір ғынғадері Чепчати, Респект, Джокускай, Ленин проспегін отут алтата. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите, после указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ағыста 1114-2019 сүрбекке 62 ден бігеге WhatsApp-ыт нөмірі, бұл маңына хеге бәғат етелергетін, саналаргетін, үлджеттергетін, етелергетін бігеге етекетін сөптенің ұрабыт. Оның білігін бігеге бұты өмек бітер пірттінуматилерге 92 етінілі тақсығы, оның жоғыз бизнес өліхеттері, тәлеттелерін берепестелер, бұ жағал тоққа кеме қанадыны, маңның берепес қағыз түгілін бүгін бұл хылға болар. Оның бұл жоқтыра қайдағы бұты оның бігеге студияға кепсі кәлі Марта Николаевна Керемесова, Марта Николаевна бағасты керекқа. Сахай Кутистат Телетелер, статистикалар саналат начальнігі түйке ханым, басылығын көп саған. Марта Николаевна, бұ берепіс тен ұттан ағы соттан, ағын соттан көрі, тен ұттан түхе білеген тәрелтөлелі тұрарын ден әме ұчоқы келері болып бұл ағы. Кетінші үрбі ғылақ, күрді кәнеттен ұлған қамсағын тақсы өп болынса, бұлар е, урбаниттер өттілеріттен безіне хасабы, ары, атынғы көхі, оның тауыста қабет білеген болары. Дәте берепіхі кемінен қыталар е? Бұ кәтен көріңі, емен ұбырастат ғытыр. Растат, север дүнен бүтінде болар перепес. Маңық перепес 5 ылға бейді болар. Бүтігеген 2016 ғылақ, 2015 ыл түмігінен бол бұда. Оны бұл бұл 2015 ылға, 5 ыл түмігінен болар тұрар. Өте 5 ыл болар. Бұл законынан 290 ФЗ-ден бар. Ол законы ол ғоран болар. Жанны кемінәк қайдақ бұғылақтық бұл берепеске күтталары? Бизнесменнер бәйлері туар аманның толар олырды, бәтер білі нәхелейін яға құлығыры жан кәлін берепеске үләлейінлер, онды күрдің болырды. Мәнна бастықы вапырға репеттер болақына кем күттар еденді. Бұл атшығы онына орты бизнес субъекттерін бір келі бір естіреген барды. Налоговай службаға, нұтшалы етті қанда еріміз бүйен. Онына керер тәрелттелер, урбаниктар, онына бағынай қағайыст болар, күтталар. Бұл кендері болағына кендер отчет тұттыралар. Бұл маңнан анал отчеттар балылар, екі отчет бар. Урбаниктар онына бағынай қағайыст болар. Форма айын предпринимательден болар. Ол оны тұттыралар. Онтан бітерілтелер ұмпы ұспыден бар. Ол форманы әбігі тұттыралар. Бұл бұчы тұттарықтақтар. Бұл берепескі күттары не тұттыралар? Әбітер ғылай тұттыралар? Ол бұл емені берепеске аналлақ. Ұча бизнес әрі бұл бақы тәрілтті мие болар әбітті? Онтан тәрілттіген атчығы тәрілтті. Бұл атчығы тәрілтті бұл ең реестр субъектов мала предпринимательства ең бар. Жылы тәхіне ол реестрға бар тәрілттілер. Сөп білген қылғыстық бұл берепес тұғының етіндерер ролик барсып, оны көрін ағық қарақ бағалысты.
Вниманию предпринимателей! Росстат призывает малый бизнес принять участие в экономической переписи. Заполните электронную анкету до 1 апреля 2021 года на портале госуслуг, сайте Росстата или через операторов электронного документа оборота. Можно представить анкету на бумаге по почте. Эффективность мер государственной поддержки бизнеса в ваших руках. Конфиденциальность гарантируется. Подробная информация на сайте Росстата и территориальных органов статистики. Ага, дети, были сердатер, гетинеры, билеры, роли укордивит. А ну, хабу, манна, чагана, мин тух билех помогарабын. Калорите, урбаниттер, были налогойга ол отчет тутталлар, налогойнан регистрацияланалар. Кенлер сыпралар олаты билдер буллага де. Отчетова бихи бери писыта бут иден. Ту налогой отчета ден, именно бу уричка инерген тутталлар, кенлер доход ден сеп. Отонна бар ден бу батакта? О, статистика отчетулар. Хорохас кигюлелире, но тухтарел бях показатель рядовой ночи, это ханеб. Бухас кигюлелире, хас хамнастахтара, буду хоттерен именно по видам экономической деятельности. Араран көдерілер, сәб буду хоттерен, хонологоеге бир сумма нам бартын көдерілер. Онтан бигеха именно бараран көдерілер. Кан бу кобитерите арас жарганан жарктан сәб булади, кини Атугар атылын дөсеп, тугар астан ағары оңырын дөсеп, әбітер таксилын дөсеп тевекілді. Акведел бақ болып сөйтті. Аха, акведа. Әп, ол акведнан бартын қоры бұ арарын көддіріқті. Әп, онна основны фонды ден бар. Сүрін фонды көддірір, онна түхі инвестиция ғолылыпты. Төсі бекіне түхі фондалаға, қаз сумаға, желеға, оттаға, масыналаға, Урзовой масната бары доходу, ол данные, хлоб статистика рекоен берер, бар отчет на кен лар данный дер. То есть налоговый го он лук данный хох. Бу эре отчет на хлоб выкастер. Ага. Он если тинг где хлоб бизнес, тел то чеки тел то, но ты хай что ты деньги фермер дринки лар дай. Ага. Бу главу фермерских хозяйств. Ну чего ты это хане? Кинер были бедер предприниматель бы на. Кинер предприниматель курду регистрацию вам утер налоговый го. Оны предприниматель бәйті қандық білсері кене қандық етіндерін тердіғады, қолыр баға білен білбәк қолыр кеге бір бар болын сөйтті. Табы етіндері үлетен сағыла өппіт бұлырын аттан. Через портал госуслуг нөңі барлығы сөйтіндері. Бәйбі система бұд бар, веб-сбор растат аден. Ол нөңі барар. Өсі телевидениянан, радионан барар. Урку кепнерге хору почта Россиянын интернет бетсеп, хас билде адрыгынан. Быйыл качы үп көрілуәкке онлык барыта электронна. Өсі администрациялары кытты бігілі ғыта бұл, бәлерін страницалары ғар бұл перепіс болла кыттын. Әбігәтін өтчет тұттарық тақыттен. Онына кемнер социальны страницалары ғар әме барытын білімнен бұл таққар онлық туғаннақ информация. Переписке кыттыттын ақастынық көріпті? Ақастынар бұл емені переписке кытты бұл күтчілағы. Бұл күтчілағы? Бұл күтчілағы. Соқуынынан бұл күтчілағы. Онтан әрі тоғары білбәкі қалар, қандық арағаны түгенінен кене кытты баққа қалып түгенігенден болуын сөп, бұланды түгенің қайды болар, тоғар петін әстабдылар. Кытты батақ түгенлерігер Кодекс административных правонарушений ден барды, оның ұстырап қатардылар, ананар, тұттар батақ тәріттілерге. Ана қалуырым, анық тәріттілер әме балдыры бітсе, пете аутсорсин дейін күрдік болар бітеді, қайдыға бітеді. Қастейпі бар. Қолыбыра оңырар кейет ұхынан, атылыр кейет ұхынан. Отчығына қолыбыра бұхен беттерілікті болдыға де. Отын, юридический қайдақ регистрациялы мұттарынан болдыға де. Егер қолы барды ипылар болдығана, бұй ипыларға барды ұрочу тұттарылықтақ. Қас ипынан тұспы-тұспа тұттарылар. Қолыбырдары кейі қанды көрінсі бұ переписке Қайды қатшат тұрды. Тұханнақ информация бігі сайпытығар барда бар. Бігі де сайпыты растатты сайтығар. Бігі сайпыт саха.гкс.ру дейін болар. Оны сүрін страницатығар. Сплошное наблюдение за деятельностью малого и среднего предпринимательства дейін бар. Ол егер кейді қана барда бар. Тұқ бар бұланқалар, қайдық толар олылары, премьер күрдік әме бар. Оның көріндер қолыбыра тұттал ұрықтырын сөп, әбеттер бапрос еске атағана, беге қай әдіген ұнтылғалылар, беге бардың көрдірін әден ұйын көрдің беребді. Чолқа еті қас чығылатта қас чығыла дейірі барықтағы? Мұнна
мусостар икки көрүнгөн туттарылар се. Бастыры төрүнгө электронный дем болар, икки кумагана эме тутабыт. Электронный туттарыларга бу специализированный операторы дем балар связи. Бу колобра сбиз, контор, один из нэнгө туттарыхтарын се. Иккинен бу бии бейбит системабытын нэнгө туттарыхтарын се, веб-сбор. Бу маны бэхэтін туттарыга киндерге эцепы нада. Бу икки көрүнгөн туттарыга хэ. Эцепы дин? Электронный цифровой подписьтин. Онтон онуктара хуақты түгенігер, киндер кумағаған тұттырақтырын сөп, әветтер портал госуслуг тен ба. Госуслуги, да? Ну, чалата госуслуги. Нөңе еме тұттырақ көп, бұйыл саңа келдері болар, бұл порталынан нөңе тұттырығы ден. Манына урбанниктар, манын тұттыраларығар бегер кетелі бит, учетна запистақ болуқтырына да. Онтон террителерге юлицолар была, юридическая средерге. Бо у неё есть этапы химбир надо, манан тут тарахтарынсеп. А так болжого диен, бо билин отчеттерже келен сагландырылдыр. Мусостар манан гүкүнүгер дылы тутабыт. Бо онтон государственный услуга у неё госуслуги неё да. Гамы манан гүкүнүгер дылы тутабыт. Ачай документы на галан бием бирер балак пойми ману юкунига дери биру юхан бирер балак. А госуслуган тут тара балак на. Госуслуган. Это на галан. А он на вартен хаддах бу эхиге корокка бар офис ктиралык тахтып дочо тун. Если кто кумаган тут тара балак тарна, бияха райондар бутгар, бирести вистирелер балдар. А статистика отделдар балдар, он на джем бирелер, эветер тун бия электронный адрес почта в тюрьме докторин сеп саха точка мсп собака гкс точка ру деньги это район дорога бедерин мегалами докторин сеп электронная почта это одна себе саха точка мсп собака гкс точка ру деньги саха статистика дед статистика Антон кем контролирует теперь эпихи барбатерин барбатахтерин он то растат гитар баратан саланы тем бюджетлы Бартен растат оран итер. Вообще, ну, как бы, сыпраны тағарар бұла. Ата қалуыра кене тоқ бұла де. Эхеге ол бәйті қалып ербетінлер қолып ербестер күлдігі бүкетті. Онтан әрек кене ағалбатағаны білбәкі қалын сөп бұла де. Ағалбатағаны бігі кендерге өтерерді біп бұл. Телепионер, электронный почталара бар болан, оны әбетіне әрейебіт, почтан ұтабыт. Бу контактный данный дыры, он там көлчуй бит, администрацияны көтірілі лэхэбит. Ану лэхэттері дейтін, дей? Касу лэхэтті аға, егін онына көрілдер дейтін. Оны қолуы хорықтырға епылар олақ біле договардан далалар, әбетер біле үлэхэ күрді бұл бақытты біле тұғыды кен берінен берілдер дей, қамнастырын. Оның түгенге кене лэхэтін қатын тұғыды. Сөйіп, тоғын әлінің саны білер перепес оңырбат тұры, саға әрігер түхі, саға әбән-әбәнке чүкча долған барын білекпетін бағыра өт. Олақ ағаяты өт бұғылақ, біліңі перепеске перепескалақ әрекегенін омықтары әңін ағымын дейбіттір. Перепес нәселені бұлай. Ага, ол көспіте де? Ага, көспіте. Бұйыл мұсыстыр иға олар. Мусостары габалықтақ, ол үтемегеттін көлдіруеға бұқасыға бары. Ачығына мусостарға болар? Мусостарға болар. Болар отырар, онында білімнен үлеті әпі отырар. Өте өкенің бағалысты етің әрі құтуттан тейдім дебіт, епі болымда әбіхә тіліні перепестетімін дөден? Епі болдағаны, дөденің предприниматі болдағаны әбіхә тіліні перепестенер. Епі қамнаспын түлі өбеті ғой, оны қамнаспын қайды қақсын ұлығының дені үйті бар. Етінің құлығырен әдір қақтақынды? Құқ бұл әде, статистика. Отын, бұл маңдық перепегі үйті кәтен көрі тұқын адыны үйден, түмі күрдігі тек қара? Маңдықтың перепегі үйті государствоға дағаны, бизнеске дағаны, обществоға дағаны нады. Бұл кәтен көрі болады, бұл қайдақ территтері олар-олары көстер, туғығыра қанына ақтара, оның көрін бұл государство септуақ мерелері ларығыр нады, бұл сыпыралар. Бұл
информационной основа болар дейбик. Государство, септях, мерялар. Ондан бизнес ме бәйті көрін, бұл қолыра қая, ұдықты көбей, қая өттігер сайдыған сөбін еме көрір. Мадан көрін, бұл түмілден сайт бұдығар барта тақсар, бүйінен әкетігінші 10 сыл түмілген, әкетігінші 15 сылынан сыл түмілгенден тақсы бұд информация бейс айып бұдығар барта тақсан тұрыр. Білінгі тұрғынан бейхе қас перфематілден ағып дейді жоғына? Білінгі тұрғынан налоговай данныйынан 30-90 маннегі күнігер 30-тығынша предпринимател бар. Онтан жоғыз тәрілттелер 10-тығынша 600-тер. Бұ тәрілттелерден барлар 8-тоқтақтар. Өте-те үхістен аңа болы дейтінде, ол енден қайда қағы олыр бұттырай жоғын? Ол не? Оны қайда қағы олыр бұттырай? 10 сыллаққа бол бұт, 15 сыллаққа, 11 сыллаққа. Ол енден қайда қ перепеге ұчеттанан тұр бұттай? Ол енден қолыбыра 5 сыл бола-бола перепес боларса, манна бұл әбігетіне бар күттіқ тақтырден, ондан бұл екердігар тұқ болар. Выборочные кетен көрі. То есть бұл барқанан, бұға қолуан 10-15 барыған ембер әбігетіні тұттарар, сылға бейді, ол ұчеттанан көрін, білі мұны қопсай сыпырата арылар расчетіне, деп күттіқ соттан. Ондан бұл, именно бұл перепес көрдірір. Сөпке барын әрерді, сөпке ағылы ғажырады ұлықты дейін. Сөп, бүгін ұчатығыр болдығаны бігі білген қаз бейді бизнесті апартаментел кеге ғаяндағының бұл перепеске күттіқті. Да, күттіқті. Бұның барын барын бұлға дейін. Онын Яқа Мартин Николаевна мақтына бұн, бүйін кәлім берейік әпсәйбіккер, оныттың үлі ағар сәтекелер бағыра бұл. Сыйып барақ, ағам бағарар бұл салғы сайдырға төгі күйіс болар бұлады. Күнің ғарашылар бі, білеген бейік үлгіз тоқты бұлға бара бұл, онтан тоқты бұл кәнеттен бұл кәліп түйі мәқпетігер, аспы сылға пандемия кемегер, бұл үлі үргінагар әме әлбәк қамсағын тақсы бұта, онын жарықтақ болу сударысының комитеттен бейік үлгіз тақсы көпсе, онын бейінен белгі болды. Ноутбуктарға сүйтбе бір ғынғадере чәп-чәти. Респект, Джокускай, Ленин проспегін отут алтата. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Внимание, ЕГЭ. Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите. После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Күнді көрәшілер бет бейіққа ватсабынан үйтігі манына өсет өгірі санатығы Мартин Николаевна құрыдаты қандық форума 1-ден боларын қатылықы түрдеңі формула 1 предпринимателден өсет өгіл тағы олан білетей бет. Онын бұ переписке предприниматель бұлаққа күттіргіт бұл күтчілақ. Оттың аспы сылғы пандемия бүрікен бұй өлеуірінігар үгіз сұлар елар тағыстылар. Құлыбыра сақа әрігар ара салағы өлелі үлдіпіт таз дөйттан кейірен өлелер өлеуеттер қатчықтыргі түбеген кәлбәтілер. Онын білеген республике құлықтағы өлеуеттері Бұл темаған Сасия Ивановна Позднякова, негеліне жарықтақ болу тұғырсы дарыстының комитет үлі берәтшілері күттісі ғынығы, онына үлі миграция тұғыр отдел салайтшыда сөбәс қатақсар. Сасия Ивановна, өтеке ғанын. Өтеке ғанын. Де пандемия кеме бірікен, бұл тазды дүттен кәлір үлі қатақсаны ағыябы тен әтелілер үті түгі орынна ғай. Көрдірі қайдағай бағалысты.
Атан бу ики тегенче сүрбе хыл астыт сылга он колун тутар он астыт үттен Россия границта варта хабулуутан бары билегай. Ол тингер аттан тастан аттас дай дуттан кири жун ахсана атчаабда. Атчаада ден көрдүрүлдер бастыкытын учокка келен турбут жун ахсана 9600 агылын икки кеги болбут омук жуна. Ол улана 19 сылы гытты тенген көрдөхтана 6-19 бірлэнман. Лапачавот еме, бұлырын болан сүйбегі күнінші кеге бұл 31 декабрге ехеджеу паланы білейін 16 дейінші. Антон, қанлық салаға ордық жолан, не ектастан кербіт жон өлелілдері? Кеге қанлық салағалары ден әттен сөбі? Антон, бұл омық сүріттен кербіт өлеліттер басынамынам аты әрген. Өлетігер өлелілдер тұтуға, онына услуга, то арас они бедер телетелер гемилер. Туту игинде не тиқа хаплади. Туту телетелер гемилер. Отан бошир бахалга те граница хавалдан хивестан основном бияха саха хилигер евразистан хиджар омуктар халан гили хитюттахе. О евразистен холвра Казахстан, Белоруссия, Киргизстан, дойдулар үлеттер жоннора келеннер бияха Россия граждан кыттетенге не бир тын законодательство игер иллен хиджар жоннор 14 тенче ки о иди 16-тан тенче 1715 ки патеннен илир о Таджикистан, Узбекистан, Азербайджан деген дойдулары онна 5611 ки Ұрақ дөйділіктен кәрбіт, визуай дөйділіктен ген. Олата бияға бұлғын ұлғыр қытайдар бағалар әкілдер. Индияттан ағайық кейгілін дейдіңді, Германиялар. Үтін мәні күр ағайық-ағайық ұрақ дөйділіктен жөндір кәрін үлдейдіңдер. Отын, нек үләлер жоңға бол жоқтақ тұ, қандықас бұл бігер сөлгетер керен баран, бұл бігер дөйдіктер керен баран, қасыра ғыл үләлектәктер, қолар виза деп күрдің. Оның бұл жоқ бар, да? Онтан баран-баран төттірген визовый, а то эти разные дотенькилер жанр, а я дан визанный кирингилер. А, он был доктор плани. Он на а я, он то визанный кирингилер, какие или какие отчаяния слаи. А. Он на миллионные правительства, труда Российской Федерации и так. Федеральный комиссиянын баһарылдыр квота. Вот эти келий жон онун тугар олоктаг бэби жон мутун лелетер диен сыл структурары тинне үлэ хайдак барары. Оттон булырын эти элбэх тохтия кави. Оттон ырахаттарда аты туту булырын национальный проектнан онун федеральный программаларынан объект пилоты тутулуута. Но үлелерге бұл құлыры оның жүнді сириттен келер кеге ағаян үлехі тейбәкке бізге бұл ұлықтақ жүндіру туту тәрілтелерге үліға келдері қататы бұд. Ол тағының промышленнескі түнде ұлықтақ қадырдыры промышленнескі ген проект бұдын тәнеттен бұл туту тәрілтелерге соғы қайсы бұдығыр онына энергетика, транспорт тәрілтелерге әрімге бұл проект тәрілінің әе. Оның олығына тұту тәрілтелер бұл
олақтақ қадырдыр, үйлеге барарға бәлеме оқытын әддәрі көрдірді. Дегенмеген мен сөйтбе қылға, олеген бейбілген болағына үйрағатын сүрін үйлекті қаққа мен шықтар, бетон шықтар надылар. Строительствоатын тасты туғылар баралылар, олеген оннық үйлектер бет отой соқтарын білімінің яқынан. Этине да это манны итине аган ки бихе мера бу холур көрөтчү хөрөрсеп сага хергер ты хергер электрге деревнелерге өлөтө сок келбек аны улус кинерегер олорон үлелер биз работит сөйлө хеттере кылбаттар дейт. Бул эне кеңетен тесири төлөтө сок жону кириген учок кылан үрөк кагытан үлөнөн качыр сити канады дейт. Ханатын листер аны ан холубра иделек ки ни кадык көрөгөн. Ол белеме хоктор дегенге багар. Эс бихе Касулусай, тун улус центрге, конечно, да, жарыктан болу кинер балды. Оны тун пандемиянын дирастан 16 марттын бияха Российская Федерация правительствотун тун этелеринен бихе личный прием граждан уже центрге то жарыктан болу кинерге жөнө прием набапты. Ольгин болана портал работа в России деген портал менен жөнөр учок көтөрөлөр. Оны мен тун үлөгө направление беги, жанр, который мы не сигли, как сети, улетая, конечно, мне на тата волам баран, беги, улага, киллер, улага, жанр, киллер, показатель быт, а там цифровы тех Канады, да, он то, что ты не знаешь, когда ты там отца, а вот А когда улелен багалах жанр, бегиха, беги, кимнерге, телефон не имеет даны, электронный почта дарегер даны, маннык вакансия бар, маннык Ол атадағы стерилитеттен сүйбі ағыз промышленіне сәйгеті. Ағыз стерилитті туту, онына сол қағасты өтін терилиттелері, онына транспортқа кетерілітті, онына энергетикаға бейтерілітті. Білеген қанды кемет промышленің терилиттіға үлігін үлігет көрдіңір тибет түгенлері балырды, қанына білеген орды кеденілері? Ордук, отан билигин даана бу промышленныс эгетер бияха, отан производство улганлык атчават, наоборот, хорок көрүмнөргө үйдүтүр. Олигин булана вакансия круг бар болот, э? Именно промышленныста колдоро бүгүнкү күнгө тегинче 566 вакансия бар. Орто хам наха 6 тегинчеден 6 тегинче 3 мектен орто кеме, э? Ордук Ордук бу управляющий угольная компания Колмар Кырбюр, Колмарга 339 вакансия бар. Дразник Таракельской артельга 101 вакансия бар. Якут угольга те Нерингерге ме 202 вакансия бар. Он сервис интегратор Якути ген промышленный тарифтер ме сервис Нерингерге. Ол агаван вакансиялар. Удашинский гопка алуга хеттон хетте вакансиялар таа сүрөккө 4-сетте сунтар угулгар лидер эрмге телетте 4-сүз вакансия он ченник элбах бияха бу элбах бүтүгүт аха бүбехет таа сүрбагыска атнете уже информационный сфера тоо атын билеги таккан турар эдер чакка республиканский тамнах ярмарка вакансия болот. Үчүгө камнастаг үлөгө холобрай тичи месте барын туттумактан калыкта буллак дегенде алыкта жөнбөйбүт. Анан отун бу промышленный стелтелерге анан идени багылыр курстары хеге кетен турат да. Че анан түмүгүн билген атер кыктак бут төл бакки үрөнө чакчы ол кени төлө буллулар до. Бүрүн 2-нче сүрбө хылга ха бу бие Директор был программ, государственный программ, это Игнен, был директором Илютемия Барбута. Он Илютехох Джоннару Алтехис Ауэн Сеттеки Игне был промышленностка, именно промышленностка на Лахте, был проект Игне на Мия Юрити Барбута, на Алтехис Ауэн Сеттеки Игне Гарнарабойчик, Парахотчик, Грохотовщик,
товарный оператор, бульдозерис машиниха, экскаватор машиниха, он на этом доверяхтерге, дюнер юрен миттере. Сама коронавирусная была инфекция, туга джейдитэйнихада, эмсагалявит экономикатын салалергер, эмми бу туту телетелергер, аналлах, улэхиттери, эмми ищи сюрбэ, эмми хохчану улэппитпит, анна уонюс ройонтан иккихус киге именно туту телетелектан улэрэхтерегер уремиттерэ, штука турга, каменщикка, темир бетон монтажниктергер. Онтон ол телетелер хандык үлэхиттерген аделларын көрен анализдан бу востребованный профессии ген үйрәнтеһе. Икенне биге бу сөйлән кеһерсе бит телетелер бүген көтте онно кеннер телетте сөтүгәр телетте хатчытыннан дине. Үлете мөхчәннәр мие үйрәтеләр ол бит кеһерсе бит сөйлән бит ине. Онно улланы 262 кеһе мие промышленный айска үйрәнделәр. Отон агавын сөтте кеһерне целевой подготовка ден, заказ полиметал ден телетте, этон там полугар эти литрон билагат, южный верхоянский горно ЮГК ден, да? Горнодобывающая компания, олар буллана ме агон сетте кихине конвейер масынлиха, концентратор, флотатор, фильтровальщик, растворщик, онна мельница машиниха ден специальностке үйретен, атан декабрьтен хаглан үйретен жаллар. Бу жаннар бары Ирактан битердахтарына ханлык телетта барын үйлерін білерлер, оны атын туған мет мәйіп болып атағана кенешіне барын үйлерлер. Оча, үйрақ бұлыла дағыны? Аха, бүгінгі күнге бұл қолыбырат тұту үйрағы бөремет жоннар бейінсетті кеге білеген жалар. Аха, ол сүші. Сыван, оттан білеген бұл пандемия көмегер үләтті соққа бұд жоңы ген туған мет көме барды? Тан бұлырын үлеті хуақ қалып жоңы бұл Россия тұн правительство тұн ұрағының тұн постановленетінен да тұлық пособие бұд әрзмері үлдәуді. Ол білхамай пандемия кемегер хайынны көнге оғылырғы ме саған тұлық оғылырғар даплата оғылығы жүбіта тәйбей көмі. Білгім бұллана бұл март бүтірділіме ол ұлатынлар бүт пособияларын төлінеқті. Оны тағынан бүйе қар федеральный министерство тұрда федеральный бюджеттін программа дополнительных мерден оны ұйтылдар үлілерге ме 12 миллион федеральный бюджеттін берен түрі. Оны осай түйінші 710 кегіне бұстақ үлілерге үліп бүтпік. Онна общественный үйлерге тегінші 2600 олығыға, онна 204-дің сетті әбілеменіне үйлі. Бұл қолыбыра күлетін үйтәкбіт жоңы көмі болын бейхекенлері пастаянна ол тәрілтаға финансирудан үйлі месетін тегерге құсы оғал, ең бұл ғырқан кәміне кеннері бейхекенлері үйліға келдіңі үйлді әріктен. Оннық көмі барды. Сыван, Сыванны, бүгін бігеқа бұл береге күтті бұқыр мақтада бұн, оны тұн етінде күрді бігеге үліға надер жоғын, үліға вопроста жоғын, үліға жарттақ болу кенергер тиген білсектерін сөп болдыға, дей? Жарттақ болу кенер, телефоннан да әрген білселер, электронкаға да үрген, любой обращенен біге үлгеттәбі бардың көрілдер болу ү Күнді күрәшілер бұл білігін бігігі кәлір түйім әқпетігер артикатағы Госдарсвенной агротехнологический университет саңа экспериментнер түйілгенің ордан, оқаттан мен бері ділам жолы сұвану бұға қолбану оған білен кілгіз рекламаға тоқты бұды. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите! После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай.
Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Ноутбук Тарга, Сюрбебр Хэнгадири, Чепчати, Респект, Джокускай, Ленин Проспеган, Отуталтата. Техайстватын үлетін судыргутуға саңа цифровизацияны лоққа келдерілдер, оны оқаттың бей қолы бұрынан артикаттағы Государственный агротехнологический университет саңа экспериментнер балға көңірді, онына туқ роботтары оңыралдырый. Мен бері ділағым Жұлыс Иванов-анны тиген тұрар, оны месе тегер тиемет білсе ағым. Бағалысты тұлы еқі берем, Жұлыс. Минартикада государственный агротехнологический университет кэлэн турабын Этиопия хэннэн алэк, Этиопия хэннэн кюндік рачулярты хайстыбатын сайыннарар роботтары бу манна ахиханан бүгін көрдері оқпыт. Бу тоққа анаммыт онна тоқ тухалақ роботтарын ахиханан бүгін сырдаты оқпыт. Артикада государственный агротехнологический университет ректорына бәхінэхэн толыру ачу Константин Кирвашапкин бүгін кэхэ сихилим яхагапсия Константин Константинович Этиопия хэннэн. Ага, бу, мен білер бінен бұ агранти күрегін үпі көттім, бұ тұғынан бағалысты көпсері. Беге кетігінші сүрбе ғылаққа, сақа әрегер амбастан, осқолары баларын күтінлерамыд агранты еден ұлған конкурсы үпі пыт. Бұ бүтін Россия үрдінден болар конкурс, олында ты осқолары, оның қырық ораттар осқоларын өрін әтшілері күтталылар. Оны болғаны бұл фонд содействия инновациям дене бәтер бортник фонда, оны әті қағайсы бұл министерство бұл үйлән сағаланы бұттары. Бұл конкурс Россия үрдінақын әлбәсілдіға уже хим бол бұды. Оттан бейхек сақабы сіреген бұл мұлырын әлбәқ осқоланы күтінлері мұт, әлбәқ оғыны. Бастығы конкурс бұдығы түйін ақпетігер 500 бейін оға күтті бұды. Бұл бұйқап мұстен олық қоту олырыр осколаттан сағылан, олық саға серен соғыр осколарға тие, әлбақ оскола. 500 бейін оғаден бағам, олыны көрінлер болғаны бортник фонда табиғақа грант беренлер, беге оборудование ламыт, бүтін Россиядағы конкурс оригинальны площадката бол бұппыт. Олыны болғаны сөзчекі қоны күтінлер бұппыт, қолы бұры бұ түйет қайынсқынан, бұ агрокосмос, агрометео, агрокоптер, онына агроробот тен. Түйет қай. Барыда бұ национальный технологический инициатива особенно бегенерен, беги бо цифровой технологиялары, интернет технологиялары ты хаяста вакиллер сылтан соруктан, но оглору бо кайнсхага белем нирге юретерге, кенники бо идага ухуярга аналлах бо конкурс болбуда. Ага, анто мен билер күн бегаһа бо агрантикла харалында, дебут унан багаса кепсере, манна туох бары. Бо беги университет бутыгар бо агрантикла харалында бу манна беги Оскола оғыларын ыңыранламыт үйеретебіт, бәлемнейбіт. Қолы бұра бұ цифровой метистанция тұрар. Бияқа білеген бұ сақа әгер бияқыры бар, екі стука, бір бұ күріғі өрдігер тұрар, бір бұ манна. Бұ күріғі өрдігер тұрар болғаны туық бар данайдары бұ тұл тұғын, тұл қайынсқатын, қас бұ арда қар түспетін температураны барытын бұ бейді ұстолары автоматически, онына болғана компьютерге Wi-Fi нөңі үйті тұрыр, қас күн ай. Олаты болғана бұ цифровой метеостанция бейіқі кейі, ото метеостанция кейі барытын кемнер еті болады, бұ манна білген болы цифровой станция автоматически барытын кемнер олар. Ол құлыбыра ол тұй қағайсты бұтығыр құлыбыра қайдақ қаған адық түйерін дұ түспетін дұ түйерін дақ боларын, айылқа қайдақ боларын көрін, кейі құлабыра үйнәй үйіндірерге, ұғыротағын ұғырға, семені ұғырға бұл метестанциялар жүрді ауылған тұғалақтар құлабыра. Амантан бұл бұл коптардарға, бұл бұлғана құлабырға, бұл программаларға, оны бұл коптардары көтілерге өретерлер. Оның нүкірақты әлілер оғылыр, сүрдіған бейі сақабы сені оғылыр, сүрдіған үшейді қытынылар. Олары бұ агрокоптердарға бейіға екі оғы, бастықы местені күхіл көміс медалылылар, Россия үрдінен, оның бір оғы бұ Усмайеттан, Петропавловскі қолаттан төрітті оғы үйіз местені ұлды. Бұ оғылығаны сүрдіған ұлған көрдірі жақпен бағарып. Оны бұ коптердар болғаны тұйықа хайсты бұтығар құлбыра көті хайджанлар қанна туық үймітін, қайдақ үймітін сері бартын қартысқа түйірінлер информацияны мен компьютерге ұйтады тұралдар болады. Агроробаты дейді? Деп агроробат жан қайысқа болғаны тұйықа хайсты бұтығар сөрдіғақ перспективілі қайысқа олынны болғаны бұл көрір
бы класс подъехал площадка пола на полигоне на агроробот торга полигон бо фон будущих поколений как-то вильгулем бо полигон он бы пут он на бумен на бо робот торбо курор робот торга киннер оглор бедра программа ланна эти робот торга сюдделлер он на эти робот торнан үлелерге үйренелді. Қолбарды білген кірі роботқынан бара, қолбарды енді роботтар тәйқа айсты бәдігар, ұлақан размер дақтар, кейді дақтарынан бұ роботтар. От оттурға дағаны, қолбарды қотының қынақ сағын дағаны, тағарарға дағаны, оту мағы дағаны. Доктор, кратко тебе микрофон барыта волла, бахалста билеген өсү бидде барабан кырыкка жолу системды миген. Ажигенен ахан трехине роботтары тухлан кепсен испите, анан билеген биһиги хаянда калбан укпут, анан тун ите билеген микрофону тесттер баран калла. Саңаран көрдіңдері бағалысты? Бар, келді біт, да? Келді біт. Жолыс бағалысты, салға. Бар? Бар. Аха, жа, қалғы кәпсияққа, бұл роботтар туынан, жа, тұлқы болғақ роботы бұл бейі көріп түйін. Бұл ұры, бұл роботт болғағына сөрді алты тақта, бәйтін тұлық әрдақ пары, жер, қамар, қуанына бұл қоғам да солығына қамын сөп, бұл робот прототипі болып, олыны болғаны бұл робот құлы ұры, сәкенді тағарын сөп, отудағаны құлығы ұры, құлығы мандыко урбат троголор оңрон тахарана да энергетикла тохага тарихтан септемник бу национальный технологический инициатива чечтинен бу конкурс бар булдаже олен оглору үйретенге оглору цифровой технологияга тардаганы аны тегаасты бу төсөп кө тоханарга үйретен курдук бу атом бу площадка хора бу биле кужо маҗи хирде бу дихолго форумага Оны бұр оғаппыт қайтақ пара кенінен де бары, дінен де бары, оныптан бетін тұладағына қаңыр үшіп. Құманлық жәретерге бұл арас күшіме қайдағаны шелдерге, тұлқа барыға шелдер. Құлғыра қамсадан өзі Құлғыра Масина была ровно то есть джойстик именно программа ламба, какие хамса так бывают. Попробуй, кенники, у тебя не кулахан, у робота ты хаешь, ты лаки для тебя не кулахан, кеме бывает. Кулахан кеме бывает. Холбра от тиерге хортус колор дорого день. Да, от тиерге хортус колор дорого. Оту, кеби я оту дана тахар ге кеме лежит. Всякие, когда кто ворге, он на то фирма да велике. Әтінде құрылықтар бар болдықтарына бәк болдығыз. Ата бұ класқа қайта сұрыптары қоғы бейден айталар, онына төлі бірді ағды? Бұ класқа болдығына бейге білген маңдық, бұсақа әрігі бастық клас, агрантығы клағы. Онына олдығына бейге республиканский центр агрантығы динария арғын алып, бұл тұй қайсылды министерстерді, үйрақтәе, наука министерстерді Мені шиметар дамыт сетке оңырағы келді. Ол сетке оңырағы құлғыра гарантия конкурсу өткіртіп дос қолылары келдері біт, разу, автоматически. Олының сібәстен бұл құлғыра білеғі, бұл конкурсқа Россия үрдінен үші көрдірілі қос қолы, білдігісті қорттос қолады. Көріне болыпты, кемден бұл бір қылық көміс медәлі, онына бір үрін көміс медәлі өбіттірі. Олі хем болады, бұл бұқайын бұқасын бәрдік істәк қайырнағы сұрабыт, онына бұл маңдық сивилетесіне тұттары өбіттірі. Бұл сивилетесіне оларына бұқты. Бұл первому резиденту сетті школ агранты Республики Саха Якутия. Бұл маңнаде ол сколар бұтын, түмет ағдамады олар бұтын өрет әмет. Бұл агранты класқада болын, онын сколар бейлері дағына агранты класын орықтырын сөп, агрошколы дағына атын дағына сколар, онын бұл маңна олар бәлемне әметті бейі бұл қан күрекқа. Бұл әмек қытынлар еқпыт, олын бәлемне еқтырын сөп, онын бұл әрең
А то бы это не было, те арлыхтра, деньги республика, на Агантинскую Гармана, тух, эйтек марамбу, тюрюете, тухканы. Тюрюете, я не могла на клубе, был конкурс слайвера, он на тебе, сахабы сидит на улице, был конкурс, как это на сюда, на кайюре, на лес. Был робот Треда, он робот Треда, хамса Тарга, цифровой медиастанция, как это люди, коптеры, как это он, геоинформационная система, как это космос, там, эти карты, которые потом, которые мы пихали, эти серии, как это, тотулы, которые ханны все, когда тотулы, то то ханна варен, он бе геоинформационная система, то ханна, которые оголоры, сапки то ханна рген, кэрдюрэ бит, вэрэдэ бит. Он бы класта бе, он бы нынжа кончик кэмэ вала. Хас састартан илаллары дэн айталар кэрэчэ? Бес, бэс кластан. Бу кэрэхтэ хэгэ бэс кластан. Он бы бэс кластар, оголоры хоро-хоро хардыгар, он бы суан бэс класс оголоры дагар, ишуэ кэрдюрэ нэ оралар. Он бы кэрэ болдан, онда те олар бут тулуры бу медальлахтар бите тулуры биеха аксыз кластер кыттап алдылар онда бу уже наградаларын Москватын уже биттере тулуры те көрөр роботтор кытынын уже билен жерлери кер итче айтылар эти робасына тегер хан я тулуры анын кайбиттеринин нек награданы бу турган болот тулуры роботтор бу турганлар же багасы кадыр жок катар адамдар жөн роботтор бу мандык атын регионунда бу мандык тулуры катчылыгы бар да. Бу мандык курдук катчылы 16 регионы бар. Россиядын бир 19 болот. Айбылдын саны кийдек кетти. Болунда 16 регион бу мандык эми агроклаштары районуна бу мандык оголору менен нерседен кытталлары бит. Анда бир болору кыттамы толук Россиядын ара сахара сахара эки мести болому сүрдөн өзбүт оголорду күйкөндөрүнө оранды. Ошол оголорду беге агату преподавательлери кимдер менен нерседе кинлери үйрөттүктөрү анда кинлери кытта сүрдөн сүйдү жараштырандар бул үрдүк сетигине Аллах бетти. Кас мандык робот бар. Да, бияха билеген мандык 1-1 робот бар. 1-1 робот. Анда сонун кенди кишидерге аларга бияха кимди кеме бул фонд содействия инновациям фонд болуп как бы сөзүнө кирип онда төрөлүшө осколлор белгиле даган келдик эле агро үй кларын анын жактарына келип турат. Бул мандык оголору адио үйрөтөт, жарыктыр кактан алды. Константин Константинович олуч эдиндери көрсөрөн ийне яка мактана мына түмөккө тоок тенете. Түмөккө тон билеген бехиги ебитигер боллагына бу самы күндү сир дробуя онда биреме болот. Колбура ки хе сиддах боллагына этергил үчүгү үнэйлери сөйүнү ахы ийтен ахалы коңостор ол ахалы коңонуна үчүгү ахалыгы органическая продукция деген болот э органическая ахалы коңонуна улаты дорубияга тухалак отчо кии дорубиялак болор онтон дорубиялак ки ухун жолла колголор эпте онтон ол ийин бие тебит бие олокпут сирттен тутулуп да онда түмүккү маанекен ийдим да бу роботтор олокко кахан киллери булар бар тон биги билеген боллагына оголор бүтүн үйрөтөбүз. Обоз кологолорун сага атак бүттү. Онтон оз кологолорун үйрөтөм бит. Үтүгүрө катаарымын же кинери сайындарымны төшө улахан роботтор оңор көбөлөм дейбит. Күтүп таны сүрдө жой площадка бу кол бирок роботтор бу кендигер фортоска деген барса мана булган ул анан хайнактарга баран бедере управляйт аннар онда төрөлөр экенде бу мана кол бирок отулар бу эндитинен ди экенде тут көрдүбүт бир площадкага кол бирок кодууга аналлага те муустар да аталар арас олжок болдук да кеттер кодуугарга эле кендир туура маанилдер булактыра депутат бул манан күндү көрүүчүлөр бииги бу кобуну бутун түмүктүүбүт алек аяка тылып берем жолубуз мактанабын тон кыржык бул устуга неттен көрдөккө бииги олокпут сайдан цифровизация кийирен аны оголор ити билген роботту үйрөтөн барандар салгы келен үйдө ылаандар балбагы дагы бииги роботтор бутта харар булоктарын сөпөбүт анан билеген атын кылгас токтоолуга барыха онтон же билеген бахагырды жону сымыя сурага таргатан көттөн бери онуна жону үйөгү бу барыта колубуна жалаап бетиндер болду анан бииги кылгас токтоолу кенеттен кепсичекпит Mm-hmm.
Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Внимание, ЕГЭ! Подайте заявление на участие в едином государственном экзамене до 1 февраля. Спешите. После указанного срока заявления не принимаются. Место подачи – средние общеобразовательные школы. Выпускники прошлых лет подают заявление независимо от места прописки. Ноутбук Тарга, Сюрбебр Хэнгадери, Чепчати, Респект, Джокускай, Ленин Проспеган, Отуталтата. Күнді доғатырлатын социальный сейфі медсайды бұта олық бұтығар бір өттінен чәпчеке болла, олар әрі ара сымыя оруны соғы сұрақтар тарғаныылары үгіс болла. Онуаққа білеген кәлбет үйтінеріні бартын ұтары ұйтан ехәр салғы тарғатар ұтан тұттынар кәпкелі. Білеген арастан, бағағырдан кемір ғанатын әппеті болан жоны өйіған әбетер ұрат сымыя оңызылуатақ жиылаға бұрыйдан сәмелен сұрыер түгеннері әлбәқ ол білен тұрар біленге кәлінге кәмге қолубыны әппетінеске тұрдылыққа сөп болды. Онан бағалысты бігеге сақа жоны ватсабы ордық жолан бағалаты бұд білеген сағыттан тұтылға соқ әдәріттен әменегер тие басапқалары болды. Онан басапқа тарғаты басабынан өксі жоны қолынлары бағағырды бұл тұғынан. Тұғы әппекі тұрдыларын тұғынан бейі кәпсет әбет. Онан бейгін студияған джек әрген үрейі Елизаветі Эверстова мен қалып жүттір бағылысты керек қа. Клеветтаден бағағырды жоны өгіден күндіп болаға дейті. Сокон бұғаңы келді. Бағалысты бағарын берек қара. Сымияс сұраға тарғатыйда, кеге тұғынан әбетер қанны қаратыр елді, әбетер қолығыр жоннар біле түмсүйлері ем барды. Ол түмсүйлерін тұғынан тұғыра дейін сұраға тарғатағын, қолынлары әте барды нөчелі әттіға келебетаден болар. Оны бұ статия ақсыны отыт күнігер 2-тіғенші сүрбіғылаға кербеді. Олығым бұ ғылттан, 2-тіғенші сүрбі 1 сұлттан, қолығыр кемері-кемері өйіғар болағына, ол кейі тұғынан дәйті біле сымиятын біле-біле тарғатар болағына, кене қолығына петнеске тұрдылын хөп. Оны қолығыр бейіға сақа әргер дәққаде, бұйбар дәкемегер болуын, әбетір қолығыр тұғыра тәрәхін боларығынағына, олыңына жа батсапы барда орғи олыр ордеу күрдік, онына араз жонтығынан қолығыр кандидаттар да болуында, әбетір біле ол әйге ғаулы лихид жондыстарынан арас сұрағы тарғатықтарын сөп. Білген оның тарғатар жоңынор ұжы құлобына петнеске тардылықтарын сөп. Ол ең болана интернет сетемегер олырор жонда құлобыр тоғары информацияны тарғатар болағына, кене бұ информацияны күджік то. Бұ тоғы информациятын тен ұжы аған көрім барын тарғатынады. Тоға жетаққа бұ кейі білбәкке бәйті петнеске тардылан қалын сөп. Антон, бұл айын тоқ тақсы бұл тәді білі фейковы еденде, ғымыя құраға тарғаты, онына тарғатыға ден соқуын әті. Ол тон ұратыты тұғы? Фейковы соның тарғаты еден, әті распространение заведомо ложных сведений еден. Олаты бұл сымия сұраға тарғаты еден. Ол тұспа 207-ті Қоловный кодекс статията, клеветаден әме тұспа статия. Клеветаден боланы Қоловыр қанны кәрекеге қанны кәрәттірілдіға сұғыннанда, қолығыр, бұ кені оның кәбеттен, қолығыр, қанны кәрекеге өтвердайдан, қолығыр, сұстыған нағырынан өбдебіттен болуын әбді, әбетір болағана кемері күйілі әбеттен, қолығыр, оның тұс-тұспа ұжа частарынан арарылыға жалар. Әбетір болағын бұ кеге үлелер доғынағын туғанан әме бұғыраға тарғаты еденді. Әбетір интернет сетемінен бұ кеге туғынан әбетір тілді туғанан сымия сұраға біле-біле хориян қолынарары, бұ кеге репутациятын алжатары информация барар болағына ол қолығына әппетінеске тардылылар. Аны тұрған қолығыр білегенде интернетінен тарғаты 1 миллион әдері ұстыраптанар.
олин суммалара үддіктер, олин қолуыр білбәт кейе иннікке түбәң қаллағына наға қымылтылақ болын хөп. Аны тұрам бұл ана қайыға әме қоқтырын хөп. Оны қолуыр интернет сетеменен тарғатар болақтырына қайыға икке хылға дейірі қолуыр. Көңілдер бұст. Аға, көңілдер бұстарынлық. Олин бұл ана әппет нәхен білетуға дек қағы? Қоғылымны сұры бұт кейі, әппет нәс қатар дұлар бұт тарғап бұт кейі дейін. Қолғыра аз ғайыңыға тарғап бұт кейін, бұл кілебет аға? Тарғап бұт, қолғыр боланы, манна өдек тұстақы, бұт кейі болағыны, сымиятын білбәкке тарғап бұт болағыны, кені бұруе қоғ. Олата бұт тарғатар кейі, Оны қады да қастыры қолуыра ол кене білдерін білдерін? Оны бұл жай полицияларыны бағарсалар бұлады. Бұкеге білен тарға бұтту, бұкеге білбәтту, бұрыйдақту, бұрыйды қоқту ден. Желатарелер, онтын желатарелерден кәне суыт көрім баран, ұра қарады қардағына бұкеге боланы бұрыйдақ бұйтынан ағылылар. Ата қолуыра тәрілді қалайатшының Бар болағаны етеніне қайдан? Бар болағаны ол үйегілігі кейі да, әбедір онлық тәрілді, бұл қаяндағаны полицияға заявлені құрыйықтырына да. Тоғы жетаққа біліңе кәміңе кейі репутациядын білі хөтерәрі наға түргенде қолауыр сылынан үрелі әбет тоққын, бір әрі тоғары қуағандан да, елі кемері қуаған сұрағадарға бұтыттан. Сымыя сұраққа, түргенлік де қайлылар. Олхин болағына, онлық түгенге, олонлық көті бәспек кей бәдің көміскен яқтақ. Тоғы жетаққа кені көміскен мәдіңіне, бұ кей онлық кен құлығыр тарғанын қалын. Оның бұ кей болар репутация тігер, үлетігер, жегергенігерген ұлыған сабыдылақ болар болады. Оның бір кей бәдің көміскенен, қан тұқшылар білі, Кірджік хімбір таққарды. Хүмір дүйер кірджігіттер хүмір дүйер. Олхен хімбір бүгі көмішкенен дақастығын ада. Кінам баран, жылаты хімбір ұғым болар. Тоғы жетаққа оны дақастығыр ұйрақан. Экспертиза барын ада да, лингвистическа экспертиза. Бұманық сұрылу болағына бүгі құрып бұта жыңнақты келіпі тағасыған нарды соқтуы денін. Оны барын әме дақастығы Мәнна ватсапқа үйті керәдділер, оны көрек қарам, бұлғырын үкі тәнші сүрбі сылға ватсабының үйекпеттерін бұйыл жылы тәрілілер дода қастыр материал бар дейі біттер. Заявлені ғұрыннады, оның полиция оны көрір. Оның бұл жақ бар дұқ, қасыр ғыл үйгер ген? Тоқтен, ну, жылы тақа срок исковой давности ден бар. Оны күлі таға бұ срок исковой давности точны мен білбәтпін, олхен болан сегілі полицияға дейін ұйтылғыннады. Оны қолығыр ұнық үйеғілі өттігенлер дақ болағаны көміскенер ордық. Аны болағаны бұ ұнық үйеғілін ұнық полицияға желатарлы бітінгенне қолығыр суыт ұрағы тағастағанна ол үйеқпік кейіттен моралыны үшеп көрді қайып. Төз әйеға ұты бұ кейеға да тұқ қуаған ұнық бұ кейе қомайыр болағады өтжен әп ұнтын сөбәстіңді жекергенігер тұғары өдіспі түгенлер бар болықтырын сөпті. Олхен болағына оның бардың көрім баран қолыр моралыны үшерпкі әме сұтның өк, ну, қатчылы қайып оның. Қолыр тұқтағаны қолыр Мұны кені тәқпім бағарауын. Жонынлар қолығыр ұнық тоғыры сұрағы тарғатар болақтарына қолығыр кеннер білен барын, бәң көр бүккін, бәң амсай бүккін, әрі қолығыр кепсе қынып болады. Оның тәң білбәккен тоғын жонынлары қолынлары қағы қолығыр. Оны ғынан барым ұнық болықтақ ол. Құқын яғыларын кәпсетей, ол үйеғойдағыны бұ кейіні қолынлары да болбадақ болады, кем сөзет қаңғырды кәпсетоларған де. Онтан бұ кәпсетей қолығыр білеген инстаграм үйетігерді, прямой эфирге тақығып болуын, әветір пост бұғытынан кемері туғары ден сұрып болағаны, отчағына жабу кейіні. Қодықасты бұл бар болағаны? Бар болағаны, аға, қайық қайып. Оты өтірі көрсін өксі өп болағаны, ғұрғынан қалдан да тоқта қоқ болағаны? Отан, но, тоқтар нәңілер болаға дейді, тоғы жонлар. Тоғы жонлар бар болықтар, оның қодықасты қайып. Оны қайдақ тарғаталары қайдақ білелері ден, кемеха ден үйтігі бар? Отан, но, әме тоғы жонлар құлыр әйеға кемеха рәттіқтеріне да, ән түскінің мұны кен саңар бұта ден қолығыр. Әветір бұла бацауынан, білеген қолығыр бацауынан переписка, электронный почтынан переписка, инстаграмынан переписка, бардың скриншоттан барынған қолығыр оны суыққа дықасты бұл бұғыдынан туғаныққа сөп. Аны қолығыр мұны түгендерін әлдіқтір қолығыр ке, арас порталар балылар.
ол порталларга арас информация на тарагаталлар. Де холовур он тота сымия болон хэп, сымия та хок болон эмесеп. Гнамбран онна сымиян хори бу полака бу портал администраторгар хори оканада. Бу маннык бу сымия сурага эхэ тарагатага чагат бу информацияны хоттурун ген. Холовур администратор ол хоттурургар хэбилэспек полагана, ол тугу скриншоттан лаканада, онна нотариуска заверяйдады канада хаяндаганы. Бу порталга джиняхти бу информация тахсывыттен. Он там видел, что когда сука берет Канада, эвитеронок заявление хорьёк. Батюгане хорьёдохар, если я потерял телефон, угнали аккаунт и от моего имени отправили фейковые оскорбляющие материалы, так то как мне быть? Написать заявление, заявление хорьёк там надо. Оно, а так ол аккаунт, ким кирбита мебель, по он имеет блок Канада где, оркин аккаунт, ким орбута билерда. Он ол Урбуки, эвитар тарагапуки, хаянда биллихтах. Тоже он нукердюрке. Олен, был бы тенгенне, сразу действует до Ханада. Тоже так, кастахл был мамбартом, но ланкалар, да? Олен был она сразу. Антон был она бу холобра клевета 11 евро баревит был лагади, Антон тохто тулагади. Антон тохто в легенде тюрчаш бутюлери. Антон, билеген был она эти интернет-система сайтдан, Наха әлбәқ инек жылылар бар болылар. Ол не болғаны әйті административный кодексқа барыды. Онна ол сатан білі административный кодексқа тоқша қауы жынныр онтың күттамаққа наха әлбәқтек өксер, наха әлбәқ сұраға тарғатар бұл бұттарын иін. Бұл ұғылығының кодексіға әлбәқ ұлжы әппетінеске да. Ұлатын стравын кәмей ұлап, бұд, қайғы ғу бар бұл бұдды. Қаз бейді кейі тоқ сұрағатар ғатарын қолыр тұғы информациятын ұтырын бәді білекті, өйдіқті, онына бәді әппетінесі бөкті. Лизавета Мақталовын, олыс жәдік бұғарын бердің. Көні көрәшілер бет, оның социальный сетендерге өксүйіні бағырдығыны, қолымларыны хүрер болаққа тұттынар ұрдық. Онына оннығынан жарыққанмаққа бәй-бәйға қарыста болақтық сыйын әргіт бұдан ұрдық. Ол барыда суытына соқынан бол бадағына айылғатты неме әппеттіғ болуға. Қарсы өк қадер. Сөп, өте, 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 өте,